Tere õhtust, head vaatajad! Tallinna uudised on valmis alustama. Täna räägime kiiremast meditsiiniabist ja noortele suunatud tunnustustest. Kohe aga kõigest lähemalt. Tallinnas Vabaduse väljakul märgistati täna esimene avalik varjumiskoht Eestis, kuhu elanikud peaksid ohukorral kogunema. Eesmärgiks on lähiajal jõuda ka spetsiaalsete varjendite ehitamiseni. Eesti esimeseks avalikuks varjumiskohaks valiti Vabaduse väljakualune autoparkla, mis on ka esimene koht, mis varjumisega seoses tallinlastele meenub. Et kui Tallinn satuks õhurünnaku olla, kuhu te varjendisse läheksite? Siia tunnelisse nüüd. Siia Vabaduse väljakule? Rojal ma ei tea eriti. Aga siit Bastioni käigud on ka vist. Yeah. Aga kas te olete mingid varusi ka kogunud endale, kui peaks midagi sellist juhtuma? Ei, veel ei ole. Siia vist. Vabaduse väljaku alles? Yeah. Kui ma nüüd peaks Tallinnasse jääma, et võib-olla siis oma maja keldrisse, et kortermajal. Aga kui võimalus oleks, läheks muidugi linnast ära. Et... Avalik varjumiskoht on varjumiseks sobilik rajatis, mis asub maa all, on raudbetoonist ja ilma akendeta. Nagu näiteks maalused parklad, tunnelid ja majade keldrid. Nad on ikka valitud selle järgi, et nad asuksid allapool nii-öelda maapinda, nad oleksid tugeva konstruktsiooniga ja nad pakuksid siis tõesti esmast nii-öelda kaitset nii-öelda erinevate õnnetuste puhul või siis erinevate sündmuste puhul, ütleme, kildude eest ja nii edasi. Et tegemist on ikkagi esmaste varjumiskohtadega, et kus saab kiiresti koguneda. Päästeamet soovitab ka ühistutel teha korda kortermajade keldrid, need puhastada, tugevdada, luua valmisolek akende katmiseks ja veevarusid tekitada. Nii elanikud ise kui ka riik peavad aga koguma ka vajalikud toiduvarud. Mis puudutab veevarusi, siis igasugused kriisiolukorrad on läbimaeldud. Mis puudutab toiduvarusi, siis on riigi kohustus, et meil oleksid nad olemas. Ja tegelikult see on väga õige küsimus, sest meid tõenäoliselt ootab majanduskriis ja võib juhtuda, et ka toidukriis ja siin tuleb olema valmis. Hetkel on Tallinnas kaardistatud 23 varjumiskohta, kuid iga ühte mahub vaid 200-300 inimest ja edasi hakatakse mõtlema päris varjendite ehitusele ning plaanitakse ka uute avalike hoonete alla varjendit teha. Näiteks Tallinna haiglale projekteeriti ohuolukordade tarbeks 2 miinuskorrust. Kui me vaatame riigi julgeolekut ja turvalisust tervikuna, siis loomulikult ühel päeval võib vaja minna ka varjendid. Eks me peame samm-sammult ju edasi liikuma, et inimeste turvalisust tagada, olenemata sellest, kas meil on rahuaeg, on meil kriisiaeg või on meil sõjaaeg. Selle kuu jooksul tähistatakse rahvusvahelise tsiviilkaitse märgistusega avalikud varjumiskohad ka Pärnus, Tartus ja Narvas. Ida-Tallinna Keskhaigla ravitänava üksuses avati täna uus erakorralise meditsiinikeskus koos radioloogiakeskusega. Uued võimalused pakuvad patsiendile kiiremat teenindust. Esimesed abivajajad saavad uude EMO-sse minna juba juuli teisel nädalal. Uuenenud ruumipaigutus, paremad töötingimused ja uus tehnoloogia täna avatud ITK erakorralise meditsiinikeskuses võimaldavad EMO-sse saabujaid kiiremini aidata. Kuna ligi 90% erakorralistest patsientidest vajavad ka radioloogiakeskuse diagnostikat, on nüüd oma vahel loogiliselt ühendatud EMO ja radioloogiakeskuse alad. Kõik meie kollased, punased patsientid saavad liikuda sinna sõltumata sellest, mis olukord on kuskil meil koridorides või kui palju patsienti on meil rohelises ootetsoonis, sest kui me liigume kogusek läbi patsientide nagu järjekordade, siis tekitab see kindlasti ebamugavust nii patsientidele kui ka nendele, kes seal ootesaalis on. Täna on see väga hästi siin logistiliselt lahendatud ja võimaldab kiiremini uuringuid planeerida ja teha. See siin on nüüd reanimatsioonisaal, kus siis toimub raskete traumadega haigete elustamine. Varem sellist eraldi saali ITK ravitänava korpuses ei olnud. Uudne on ka see, et kõikide saalide vahel on sentraalmonitoorimissüsteem, mis võimaldab patsiente vaadelda mis tahes kohast. Keskuses on kokku 19 voodikohta. Diagnostikat saab teha uhi uue kompuutertomograafi abil. Uus on ka röntgeni aparaat. Kindlasti on see erakordne, sest me peame tunnistama, et see ITK EMO oli ammu aegunud, moraalselt oli vana. See vajadus oli suur. Kindlasti küsitakse, miks seda tehakse, kui me ootame Tallinna haiglat. Aga nii kaua, kui Tallinna haigla ehitatakse, on vaja teenindada patsiente. ITK erakorralise meditsiinikeskuses käib aastas läbi keskmiselt 50 000 Tallinnast ja linnakülalist.
Ühe osa moodustavad neist traumapatsiendid, mille arv on nüüd suvehakul ka järjest tõusnud. Eriti suure osa ööpäevases 100 patsiendis kuni 10 on emosse jõudnud just tõuksi õnnetustega. Eks need tõuksid annavad ühe osa meie traumadest ja kipub olema kasvav trend. Mitte ainult täiskasvanute hulgas, vaid ka satub ka nooremaid. Igakord ei ole kannatajaks mitte tõuksiga sõitja, vaid tihti on meil just ka jalakäijad, kes liigas kõnnivad ja nad saavad vigastusi, kuna neil otsa sõidetakse. Patsientidele avatakse Ravi tänava erakorralise meditsiinikeskus juuli teisel nädalal. Täna toimus Rahvusooperis Estonia pidulik vastuvõtt Tallinna parimatele abiturientidele, koolinoorte meistrivõistluste ja aineolümpiaadide võitjatele. Noori tänasid ja tunnustasid Tallinna abilinnapea Vadim Belobrovtsev ja Haridusameti juhataja Andres Pajula. Tunnustuse pälvis Tallinna 21. kooli abiturient Hanna-Grete Rebane, kes võttis võidu muusikaolümpiaadil. Muusikaolümpiaad on nii mitmekesine asi, et seal on ikkagi väga palju, sa pead ise oskama muusikat luua, muusika ajalugu pead teadma, solfeggiot oskama, kirjutama kontserdi arvustusi ja nii edasi. Et seal peab olema ja siuke multitalent. Tunnustuse sai Tallinna Mustjõe gümnaasiumi 10. klassi õpilane Tobias Palm, kes pälvis hõbemedali Euroopa eksperimentaalteaduste olümpiaadil. Ütle nüüd teistele ka, kuidas saada nii edukaks ju sinu eas? Tuleb teha seda, mis te naudite, aga ma ei ütleks, et nagu see edukas olla, et peab loodusaines peab saama hea koha, et ehk seda, mis te naudite, mis teile meeldib ja siis kui te leiate midagi, mis on teie erial või mis teile sobib, siis just nagu arendage seda rohkem ja nähke vaeva. Eks see on ikka töö ja vaev. Teiste seas pälvis tunnustusega Tallinna 40. koolinoorte spordimängude meister Kärt Hütsi. Kindlasti tulevikus unistus end välismaal proovile panna. Ja aga selleks läheb aega ja tuleb veel trenni kõvasti teha tööd, et sportlaskarjäär on selline, tuleb olla väga kannatlik ja oodata oma võimalust. Tallinna Mustjõe gümnaasiumi abiturient Arsenit Sõgankov lõpetas kooli kuldmedaliga, kes ütles, et ilma pingutuseta ei saavuta midagi. Sa lõpetasid kooli kuldmedaliga. See ei ole just igapäevane. Kui palju selleks vaeva peab nägema? Peaks olema motivatsioon kõigepealt teadmise poole, et kui sa tahad teadmisi, siis hinned tulevad ja siis see kuldmedal ikka tuleb. Parim aeg sportliku eluviisiga alustada on ikka suvi. Kõik, kes veel ei tea, kus või kuidas sellega algust teha, on oodatud tasuta suvetreeningutele. Need on mõeldud enne kõike algajatele tervisesportlastele. Tallinnas on sel suvel avatud väga paljud erinevad spordiplatsid ja staadionid ning läbi suve toimuvad 10 erinevad tasuta treeningud. Näiteks Inglirannas Russalka kõrval saavad tantsuhuvilised reede õhtuti harjutada salsa ja bachata samme. Eks see natuke nõuab muidugi julgust enda mugavustsoonist väljaastumist, aga et selles mõttes, et mida ilusam on ilm, seda rohkem on rahvast ja et tegelikult kõik ju tants ei ole mitte midagi keerulist ja tants on tegelikult ju kõigile, et kõik võivad tantsida ja ma väga ootan kõiki siia meiega koos seda ilma nautima ja tantsu ja muusikat samuti. Super! Et võime kutsuda teisi naisi ka siia. Aga loomulikult kutsume. Inglirannas toimuvad tantsutrennid on küll mõeldud igasuguse ettevalmistusega inimesele. Ehk siis isegi neile, kellel ei ole ettevalmistust. Ja kui teilgi tekis soov lasta endas salsa rütmid läbi, siis järgmisel reedel on taas siin see võimalus. Võibolla me oleme harjunud, et me teeme kepikõnnitreeningut ja jooksutreeningut, aga meile tundus, et võiks pakkuda nagu erinevusi ja erinevaid valikuid, et igal ühele leiaks midagi. Ja sellepärast ongi võibolla sellised harjumatud natuke trennid meil läbi suve toimumas. Kui juunikuus pakutakse linnarahvale salsa ja diskolfitrenne, siis juulis saab Hirvepargis osaleda joogatundides ning Inglirannas supikursustel. Augustis aga toimuvad jooksu- ja enesekaitsetreeningud. Hästi oluline on tõesti see, et need trennid on kõigile tasuta ja alati võib tulla poole pealt, nagu öeldakse, vankrile hüpata, sest need on algajatele mõeldud. Lisaks saavad lapsed ja noored käia kesklinna spordiväljakutel tasuta korvpalli, rannavõrkpalli, jalgpalli ja tõukerata trennides. Kõige paremat infot erinevatest linnaosadest toimuvate tasuta treeningute kohta saab linnaosade Facebooki lehekülgedelt. Kui te olete plaaninud endale kassipoja võtta, siis on just praegu selleks õige aeg. Sel aastal on nii Tallinnas kui ka kõikides teistes varjupaikades üle Eesti kordades rohkem kassipoegi kui mullu. Vesihall, kirju, punane või hoopis üks must kassipoeg ootab varjupaigas võib olla just teid.
Kassipoegade hooaeg on taas avatud ning Tallinna loomade varjupaigas on hetkel oma kodu ootel ligi 60 väikest kassikest. Mina igatahes plaanin küll endale ühe väikse kiisu siit võtta. See väike eksemplar on siin ütleme selline kuu aega, natuke rohkem. Ja on ka sellised kahekuused natuke vanemad, kes juba tegelikult on valmis koju minema, et on saanud vaktsiinikiibi ja siis ootavad enda omanikuga. Valime soovi avalduste järgi ja siis kutsume külastama ja vaatama ja tutvuma. Kassipojad lähevad varjupaigast nagu soojad saiad. Ühele kiisule võib teinekord olla kuni 10 tahtjat. Kõige suuremat huvi tuntakse reeglina punaste, vesihallide ja kolmevärviliste vastu. Võrreldes möödunud aasta kevadega on tänavu varjupaikadesse jõudnud märksa rohkem kassipoegi. Meeletult palju, et iga päev tuleb ikka uusi pesakondi ja no nende kassipoegadega on kõige sellised nii-öelda huvitavad lood, et noh, selles mõttes ka kurvad lood muidugi, et enamus ikkagi jah satuvad niimoodi, et on siis tänavatele sündinud ja seal siis hätta jäänud, aga on ka selliseid, kes on hüljatud, et vahel on oleme leidnud ka sellised kasse, kes on tõesti, et noh, et on näha, et inimene on siis kasti sees näiteks nad kuskile niimoodi kõrvalisse kohta maha jätnud. Väga paljud väikesed kiisupojad on siin koos oma emadega, sellepärast, et näiteks see konkreetne kass jõudis varjupaika, kui ta oli kohe-kohe sünnitama hakkamas. Ning tema pojad on kuu aja vanused, seega natuke peavad veel ootama enne, kui on valmis uude koju minema. Aga kassid, rääkige nüüd, kuidas teil hetkel läheb siin? Kõigil, kel soov endale kassipoeg võtta, tasub pilk hoida peal varjupaik.ee kodulehel. Endiselt ootavad kassid ka annetusi ja hoiukodupakkujaid. Sellise toreda meeleoluga on paras Tallinna uudised lõpetada. Kõigile kassisõpradele suur mjau ja saade jätkub nüüd seitsmestega.